ex MLA, founder ba former president, chini boromnang Ada Rajendra Reang no, akhe joto chini BSO ni twiphang bugrarok, chini Damchara RD block ni BDO saheb, chini YBA ni president, khe joto ani takhuk tini achuk bukrung bata lanari. Tini khakla buk chalaina toko twiye, dophani kokma kahamno, jatini samung, jatini naimungno, bono tini boha phone chari, bo panda thangna nungye tini phainai rokno, aini khamani khakchangma khulumung yaphaio takhuk rokno. Tini aswk watwi lung hakpeng borok nokni bacha tongnai achukthai kwrwi rok aswk kosto aphi kamo bai tungphamo bai ang chwng sio. Omo pandao Isor nokni sakao srabo rithok ang bisi jora glole laiya. Tini bo Hojagiri thanai o, 2006 o boya chini Khetasora wngo. Aphuru ano bo ang college o pori tong buma. Ano bo reception o tongnai hinwi. Aphuru le ang phaimaya. Tini o tre boya chini 15 bosor yago. Tini Khetasora o waini ma Hojagiri. Bo panda le Isor somo bai. Ang nong bwskango phaiya maya phaiha. Omo panda bethakhe khapang khakchangma maya phaio. Chini ro Khedasorani Regional Committee, je tini hor thwiya sa thwi khe sao thaiye, akhe chini Central Committee ni borok, akhe chini juai chaiharao, no sao tei bo bai no tini bo miya bai tini ni panda successful wngkha. Jatini kok mano le ang san phaiya, nong twi ang swnwi phaio. Tini ang miya ni twi tini msa. Aini bwskango noni joto bwskango tini sinai nuknai krung, bukrarok, tini achukle tongo. Borokni kutwi chwng tre khnalaina. Ang samsungmani bose, chwng NGO khao dophano baithum manani bo pandao. Chwng NGO khao dophano srohorani bo pandao. Chwng NGO khao dophano romsokna pandao. Kintu chwng dophani future le chwng sammaya. Dophani future le buktwi mano hiya phi, dophani aboiso le buktwi manya phi. Dophani aboiso ta tini horma tre ta kudu tongkhe ba tini hor aikhe phai chwng saluknai. Abo ma khai ya aboiso. Omo pano chini tongthai para Tripura rajyo o chwng brekhe tong. Chwng joto takhuk chwng joto silaio. Omo pandao ang samchungo tini chwng, chini BSO officially register wngma bai lasi no wngkhna tini waikol pekchi chwng celebration khemo chwng palao laimo. Wngya sike achaimo sal china thwngya sike chwng 42 bosor kakna. Ang jori se kroya wng sike. Chwng kintu bo NGO tangye chini bangma siniya wng. Hayung mano o chwng sine siniya ano. Hibo chwng thokno rwdi ani khe chwng mana. Thokno rwdi anai, jati no twi sanai, jati twi kwrwi kwrwi tong pho chwng sosa lanai khe chini ok mana, chwng rang pho poisa namo. Omo pandao chini jati o ba bo songothon, chini bibhinno songothon chini rang sa tongphi. Chwng keha borok 30 bosor kaha singkhe, bung kaya khe jai phi kaya tha singkhe, bini bwsa kompokhe 15 bosor ba 14 13 bosor kamaio. Omo pandao chwng aswk bosi kaya tongpho, chwng sisal yakung bachamaya wngkha singkhe, chini bai onek dukho se. Omo pandao chini bangma NGO tongmani bisingo, bises khe ang aini bo BSO, bo NGO no ang kabonai, chini rangkhok poisa o chwng rok eri nangnai. Chwng borok bangma bai thakya, tang dino rang kwrwi khe. Chini jati kok nang, jati sabo ba wngkha ni rwgwi chwng kok sabo, abo kok dam kwrwi. Bo pandao chwng tini chio chwng step na lai nangnai. Chini wngkha chwng rwgwi rang poisa chwng twi sanai, twi samainai. Chwng sorkar sakao maya singkhe, chini bo celebration no chwng celebration khe maya ba palo maya kha singkhe, chini wngkha khemani dam kwrwi. Tini bo pandao ang samchu tre kha. Chini bo aswk chwrai khnai, tini bo gram he chwrai bao, tini bo panda phainai rok. Chini bo panda phainai rok bo chwrai bwsarokni. Tei bo samo kokma, bwskango chwng bo jaga sogwi nai. Amo pandao chini NGO rok jati baithangmo twi khe chwngno tre nangphuk laiye. Tripura rajyo emon poristiti ba situation chwng sok phaiha. Tripura rajyo ni jora bai tre alka state ni jora le solai wngwi tongmani bo pandao. Tini bo pobitro bo thar jagao achai. phaiye, aini takhuk bukhuk joto tini khuyo bai tongnai khna tongnai rokno ang tabuk muchugo. Chini naihoimung, chini yapri semung, chwng thangma manwi nangnai, abo khe se chwng bwskango chini bo rwchapmung mwsamung, boni mano chwng rokchai khaina singkhe, ha sakao chwng kham tongkhe se rwchapmung mwsamung le phainai. Omo pandao chini bobiswtno, chini bwskango chwng thangte thangna singkhe, chwng yakung yapri pal ma khe chwng selai nangnai se. Chwng Tripura rajyo o ADC o no jotoni nangkukma bai. Tini ada khe sawano, mong bai panda phaimale bisko mela phaimale rajniti ni kok saya. A rajniti ni kok no san tham ya, boi no san tham se. Chwng ADC o joto chini kungthai bara nangkukma bai no. Chwng tini ADC o power o phai ha. ADC o power phaimani bsio, miyao je sanai rok khe bono khna khna. Chini kungthai bara Tripura rajyo tongmo khe abo sinai kwrwi. Chini hago tongwi chwng swi wnglaimani bak pandao bini bwsano le chwng achaimo je thwimani jorao brangni thwimo achaimo khibrumo bani sal chwng ma palao. Kintu chini kungthai barani salni bak panda le brangni buisu, brangni hojagiri, brangni tring, iya boni ma bak panda chi boye lokho laiya Tripura rajyo. Omo pandao thangnai o chini BSK ni president Ata Mohan, Mama Santre Reang bai Secretary Ata Mohan Reang jokhon aini office o phaiha, aini table ni bwskango no brao signature riye, chini Honorable Deputy CM, chini TTAADC ni council ni chairman Sir Jagadish ni thio, ake chini brao no CEM Purno Chandra ni thio brao memorandum rimo bai se. Nokha talmani bsio chini Hojagiri festival one day, chwng ADC o restricted hwnwi chwng ghosna rio. Omo pandao chini bagwi sudu BSK no riya wngya, chini Tripura manani, bishes khe chini Bru ni sompot ni pori wngse. Tini ang samchuo, tini chini state ni minister, brom nang Ata Prem Kumar minister tongo. Chwng ADC se ri tongmai ha singkhe, bwskango ta ang phano taibo sapai khe se, Ata, nwng dopha ni bwsa, chini Bru ni nwng minister wng haba, bo Hojagiri no state level holiday ghosna re panda nwng bwskango agenda ma twi sanai, nwng bo tamo ma twi sanai ya ang bono atano sapai rwse. Omo pandao ang asa khaio, chwng jonogonni vote bai khe ADC o bungto, rajyo sorkar bungto, ba MP bungto chwng wngmani ba panda le mani bai rw chwngno jonogon songsa bo hingkhe dophani hamkrai, dopha dophani ba panda se chwng aro thangwi sani chwngno jonogon bo omo pandao. Ang chini borok nang minister no kaboknai, bwskango bo bono kau twi saye. Chini state o holiday ghosna chini bo Hojagiri no declare wngthung. Bini logi logi o sudu BSK ni thapia, chwng ADC o songromani ba panda pho sala chwng suti ghosna ririo. Omo panda bo pho chini kungthai bara je songroma puja kheremani ba panda le abo salo suti se. Omo panda bono chini dophano panda o chwng naihoimung, dophano brom rimni le trem trem khe kwrwi. Boni marano chwng romse narwkbai khe se dophani sriti, dophani siyam hwnwi tongnai. Omo panda o ang samchuo. Bori khe chini haba bwskango chwng lanai nangnai. Tai pho chini borok nang minister ano ma sao, hano yoi. Nwng sao kok male thik no, kintu Business Advisory Committee o chwng jokhon chini proshno twi sakhe, aro jaga le chini agenda le tai chwng o. Chwng kok samani jora se kwrwi. Zero hour o chwng kok sa sike media rok joto camera off khe se chwng ma masa chini kok le jini aro chairman achuk tongnai, speaker achuk tongnai chini kok le khnaya. Omo pano tini nwng bo twi phuk twi mani bwskango joto tini no tongnai Bru ni hokra tongo. Chini ex MLA tongo, chini bortomani minister tongo, chini EM song tongpaio, joto ang kabunai, chini borok no minister no phaidi chwng joto bakiye. Dopha ni twi twi phuk twi ma chini lukurokno bwskango bo chwrai bwsa stage ni tongnai rokno bwskangni hamari ba pandao, chini dophani ba pandao, hani ba pandao chwng yabai rong laiye. Chwng bwskango palani hinaya na ang joto lukurokni bwskango kabok se. Aini bo kabangma jodi se kwrwngno tongha sike, tini wngkha achai hokra ba, nwng wngkha achai hokra ba, ano khoma khe wngthung. Omo pala tei the ang samchu phio, sudu chwng chalaiye, mwsalaiye tongmo bai paiya kho. Chini chwng bo chini chwrai khnai, tamni jorao chwngno kungthai bara rokno, yak bai buya mani mai bai buting se, yak bai buya mani mai bai buting se chwngno, abo khe mai hole drugs bai khe chwngno mwthwi tongo. Tini bo chini Damsora bo chwng record naiha singkhe chwng ek number o tongo drugs jatiyo. Bo drugs ni hwnkhe no mangnai HIV wngnai. Abo rwha prithibi o swnam maya ma manoi. Abo rwha prithibi o swnam maya. Boni bagwi wng thiya biskar wngya bo. Wng tongha singkhe takhuro chini dopha le tini o aswk kla kaham, aswk chwrai kaham. Chwng khaja bukcha ri palamo officer rok chwng bukhe jaga suknai. Omo panda chini bwsa wngtwi rokha kherema pandao chini mma mpha, chini society ni NGO ebong sorkar, bono chwng daityo laya side, bo chini bwsarok le bwskango le twi tochiyo twi song chokni khe chokpainai songha. Bo bwsa se chwng chwrairokno se chwng bobisot nai hwnkhe, bo bobisotno chwng tabuk bo bortomano romchaya side, bobisot le kwrwi. Omo pandao aini kabumung bono tongnai, aini takhukni sakao, NGO ni sakao, rangkhok puisano chwng save khiye rangkhok puisano chwng twi sari mai khe se, chini wngthok rok kwchainai, bo wngthok NGO ni hoite bo chini takhukno romchaiye, bo lugo chwrairokno romchaiye, chini bwskangni habao chwng joto yapri ba se laiye, chini dophano bwskango bihek chubhek na pandao jotoni sathai mung nangnai hwnwi nok aini kok bo mula rwye, aini kok ma samorono pairiha, jora kom bo pandao ang tere saya, ang le chumui tongo se, kwnwi borok kok sapai khe totwi mano mano hwnye, kintu chwngno lagatar kok sari khe chwng le samo bo, samo bo nai phemo le, chwngno maya songnai bo pandao, tini bo program ni host, bono ang kabao, ta ang kok sapai rok keha totwi rok ang sani wngthok ye. Bosor kok larwino, aini kok ma kato riha, Bru dopha yoloto, BSY yoloto, Tiprasa yoloto, jotono khakchangha.